Mandibulele gqirha mangethuba ndiphe lona. Mandize. Ndizocela uncedo le ngxaki nayo. Yabona gqirha ke andingumntu ovamileyo uyenza le nto uba ndize emntwini ndidinga uncedo. Mna ndikhule ndingumntu ozenzela yonke into, so ucela uncedo emntwini kum yinto enzima. Kodwa ke ndiyaludinga uncedo lwakho gqirha. Le nto iyanditya ngaphakathi, into eyenzeka kwiminyaka eyadlulayo ndiseyikwekwana. Umntu endandimthemba ubomi bam, umntu endandimthatha njengotata, njengomzali wam kuba ndandinabo abazali. Umntu wayengumalume, umntu wayeyibrother kamama. Ufika ngale mini, ufike enxilile, suke suke endlebeni yentselo, wafika sendilele, ndava ngaye sendibhuthabhutha, sendibhuthabhutha, ndithe nqa kwenzeka ntoni, nantsi ibhrukhwe isihla, engenamandla womnqanda kuba isinda kakhulu kwaye wena mandla wedlula mna. Wandiguqula lalisa ngesisuku sebhedini, wazenzela apha kum, bangakhala, ufake impahla emlonyeni, gqiba uphuma wahamba. Kusukela ngaloo mini gqirha zange ndiphinde, zange ndiphinde ndibe rayithi emphefumlweni. Ndizibuza ngaphakathi uba abazali bam bezikhona na ngenzekile na le nto inje, khe ndidlwengulele yini na umalume wam ebendimthatha njengotata, ebendimthatha njengomzali wam. Into endenze yona la, into endenze yona laa tata.